Tapos titag makeup na eh. Ang kagpan foundation. Muna kiday-kiday. Sagay-sayang pailaan pangataw. Sagay-say. Empty ato nga mascara. Tapos, agaramat ka ti mascara nga dati laman na. Kita. Kastam, inayadem, pangatomot lang. Kasta. Napintas mata kiday-kiday mo. So, ikam lang kasta. Sagay sayam laong. Nga, dapat ay nakakapkapal ta. Kaya gro pa ka nga bakekang. Tapos, ti lipstick mo, it's either na labaga, basta dahil natatak. Taano long lasting. Taano ka nga retouch. Mabalbalin dahil red. Bueno, maroon. Dark red ko na kuman. Ito brown. Kakastoy. Kunmari ito brown. Ano ba ti tatak? Ay ano. Nukasting ako na kipambag umadnukan. Brown ato eh. Ano, long lasting dapat na dyan naka sastang. Yung ti personal ato kikas lang aswang ka mo na. Kat-kati lipstick ka. Ayan, lipstick na color pink. Tani pang blush on mo. Kabel mo tamatam. Tagong mo. Tapos ikam saram. Tapos ito baba. Yes, lang ka lang aswang. Siyempre, kamit yung mascara tamatam ang kagago ay eyelashes ay mascara latan. Basta ata. Mascara. Ay, okay na. Okay. Tapos munggaryakan. Nay, nagkadugdug yan. Tawa na yun. Nagdugyot. Tata, di pa mayam. Basta ati tutorial. Basta mawanti pang basta di imlatan tapos ata basta pangatong siya tapos na basta pababa tapos eyeshadow. Pula-pulagin mo ata may ata ti gamitin. Aji talo, diba? Tapos pas tatagong mo, basta ato ti gamitin. Ito na. Tinagtangosan. Pintas ka. Kitin aja. Tapos nga shadow ata. Kitin. Nayun ang
pa yung lipstick mo, nga mo nga long lasting. Diba? Kasi lang. Numamati ka, filter data. Kitty na.